Indak guno di rantang banang elok de kumpanan nyusingke ambil sekadar kapal guno. Elok kita dah ngasal long jerendang. Simak lapan tuncik cik sabuit dalam guna teraso. Jasinggalang salong dimulai baik itu ada goronangko kemiri indak cadiak pandai. Timbang di tuan nabasamo. Larami pasar ngondanguang di mungko jalan gadang kemudian jalan kesuliti ke kida orang kawalai. Di Burhanuddin kemanakan ambo ambil saluang. Ibu Rina Rosan Jawati yang suara dendang. Dek boleh singalang guguh laki bar. Jo singalang indua kita daki. Jo bismillah guru dimulai. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelum dimulai singalang indua, selamat datang jo YouTuber kami dari Sungai Rumbai. 2 channel malam kini. Yang pertama channel kadangnya Bahanika Pro. Yang kedua Minang Pelala dari Sungai Rumbai. Channel kolah. Oh, nan mangke namo Makson, Renai, Kasutai, Carmila dari awal sampai gini kan. Ayolah mama dari sana, ambillah pena aja karate sabui dah lagu Teraso. Pada siang babi hari, pada malam babi minyak, pada babi umur saja. Lah diambilnya saluang kemenakan bo, ansulah ibu Rina Renang. Jadi ngalang dua kau. Selamat menanggakan. Anak raja oi tambangan lalai oi lalai cepat pandangan tamalan julang ama kecupaan nanti go buang alai tapakai di binang kabau alai di manyol kini alai waturan alai Eja salam somebody anjak memang meminta maaf banyak alai ukwajo jam kota lampau alai karam den dinyo iyo tuan alai Adi capia kaini wali ama di capia pangunti anganu alai tuanai pangunti anganu mama oi karam dinyo alai ladindina minta tabia kami rajani ama bakikan sana dan maasamu alai tuanai lanamba samu ama karam dinyo alai ladindina
Emak lagi sadoi ko dulu kita alay dulu kita alay karam dan dinyo alay tuan ay ko ado kabe maranggang ama di pare samalam ko alay samalam ko alay pakaran den dinyo alay tuan ay ay baringin ay ama di pakanaka ay ama di bawa kantuan hari ama kantuan hari ay de yakin ay ama asama bani ay ama di paruba anang ini ama dek suaro lampi api Labaran suami marang banyak datang Tuhan dari batu sangka kami kemari lalai kami kemari di Mayukimi jauh sakit lai bajalang si pangka nampok janji batapati nema batapati ayari lamala nani bawa ama akan tuan hari ama di Suwania bapondok rundo ama bapondok hari indo tuan ay batamu ramanya asa kali-kali ama batalipa yang kawanda ayo tikam labani sabanara mi urang datang Tuhan kanda lagi nana taraso lema oi nantaraso di mayo kali kakan doang ama ada rantang panjang Tuhan oi di pare samalam aku leda oi samalam aku di mayo lintau pai basiang memang oi kapulang hari lasanjo ko ado kabe nana maranggang meda di pare bersamo di madina nyolanan kandua nambah rawa di baru nema jauh aja ke elai Ayah minta alamu ama Ayah dapat kami bawa oleh antara dan Sarana rami mancala
sana artis si pira 2 tahun kok Alaraku cendo panonton dema dasar tadi untuk suarunya lalai detio malam batian di makaran canan di YouTube patang detio malam ngaluan suaro Jadang mencari awal alasan media Kena aku ada pema amakai oma Nambah suatu latakan tua pulau Indah sabanya nabat ciken cakareson ada igurau sarupo iko Ayam di bali kataran lima Karupun abad dua abad dua olalai Onyo anak kesaroi Oke, agilah singalan saya lah yang minta ke organ ibu uang
Jando, oi nang bini urang jana iku imanga me pulo, mentang masuk YouTube malam kini. Oi di maawa indah kaibo, oi dalam joinnya jo urang pulo, namu dan siang malam deh. Adi amanani dan naita Isa iya abaduo la ya abaduo oi la mo ati den nusa awa sayang urang kanio dan dinyudennya gelela kasinggala singa ay barang la tamana pulo ay de kalam banata paana bai ragu dan dino di mana bacarai wana takana basuoin dari sabulino basuoin dari sabulino kamden dino di mana kini ay kiala lope mai ay bagura Hey!
kadang malah kehan mia dia buanyo Bacalia de emak cando apa wali sabana jong ke sama alako kaman jujai jando disiko oi halalake oi kasadonyo. Oke, DJ boleh. Lahat mulai Singalang 2 sampai lo ke Singalang Singgah.